Bokolia English Medium High School ningkan 25 kechok Ruptalin aningkan ketalon pon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Bokolia English Medium High School ningkan 25 kechok Ruptalin aningkan ketalon pon along Reception Committee President Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, Secretary Rupsing Ingti atum chepahemphu pon. Matijong niphai 6 arni pen kecheng pon niphai 7 arni an tanglo. Bokolia English Medium High School Ruptalin aningkan ketalon pon along kejutsi angdeng mate adap porphai 9 apor pen cultural procession mate armu chejeng peman ponlo. Bangso armu kachejeng kejapon lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe lapen Bokolia English Medium High School Principal, Headmaster lapen kadokave Langpher Constituency High School Headmaster lapen student atum pen chelangsi bangso armu kachejeng ardi chepi ponlo. Bangso amei along kachetongdun alohi aman pen Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, EM Madhuram Lekthe, Founder President Sonasing Terang, Founder Assistant Secretary Kesop Terang, Joysing Tokbi lapen Langpher Constituency angkang Headmaster, Principal atum anta chetongdun. Lapen anparta man keduk kethe keding atum chetongdun. Abarim Headmaster, abarim student atum tame bangso along chetongdunsi ardi chepidun rinti. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, MLA Dorsing Ronghang atum aphan sitame pinpur alo pipajirdun. Oh, pini Silver Jubilee Bokolia English High School nini apharman pini ke kejutsi arni lo. Lasi ke pini kejutsi arni along kechengsi jitu asai abang ke lake tovar jitu armu kachejeng pusi pulo. Laso armu kachejeng abang ke je ke la osomar atum jitu kaporhi kaselet ba school kepat ketoidunde a-guardian atum jo lahai atum aphan aning keparong lo. Athe pi alam abang ke lasi nelitum pini dak English High School pen, Higher Secondary School, nelitum tovar tovar dam pensi isi armu kachejeng padu. Neli labangso high school class 5 pensi kecharlilo, class 5 pen up to HSLC neli dak pensi ke-undunlo. HSLC 2005 apiece, 2005 apiece neli dak 2005 pensi HSLC chepa-undunlo. Lasi pini ning arong ping anlo. Te methang high school, neli charlivek high school along, labangso school along pensi ako puthot methang school life student atum aphan kachetheklong pen ning arong ning angsam duk thip piklo. Lapen ke non la Silver Jubilee mate Ruptalin pulo, Ruptalin karcho along sitame neli puthot labangso school along pulo reception committee labangso amei phu neli methang ladak nangkachepahemphu along labang ke ning chingsam pik anlo. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council along MAC labangso school pensi neli ta hikha longlo, MAC Non hala dak council along MAC mate EM lo non abangke, EM mandun pen puthot methang high school along kachevang pen teachers atum aphan chetheklong, lapen student aphan chetheklong, lake ning kangsamthip pilo. Labangso school aphan nangli kopine kamatha pon do ma sir? Dolo, labangso school aphan kematha pon dolo, lake mo nangthan ikpo. Lapen ke neli pini kejut arni nelitum kachopha pon alohi sarpo, ilitum kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang, alangliphansi pini alohi sarpo aman pen itum chohang ponlo. Ako alangli nangchetongdunpo, anparta MP sir ta vang-ikji, lapen ke MLA atum ta do-ikji, MLA sir atum ta, lapen ke nelitum klemrappet Karbi Anglong Autonomous Council Education EM in charge Richard Tokbi sir alangli sitame nangchetongdun-ikji, lapen ke EM kethe keding atum ta doji, MAC atum nangchetongdun-ikji. Lasi mepiklo, dak English High School pudamlo pulo tangte, lapu Langver side an langdamlo pulo tangte, English School pulo tangte la Longve, Dukla English High School. Apotsi student adopik laso school. Lasi ako school ta record ameo, education EM sir methang mata neliphan nangpulo, Dukla English High School abangke non ateng pulote mesenlo. Lasi mo future anta laso school laso ateng epado thili aphan abangke ilitum kadokave bor-i nang. Bangso school along pen monit kacheman bangphu bangko-an do sir nangli puthai ma? Dolo, tumi dak school HM atum nangthanlo. Laso school along pen non Mensing Ronghang puno, non senior journalist lo, lata laso school first batch lo latum ke. Lapu kalilang, ukil nangkeman atum ta dolo, lapen ke engineer, doctor, anparta ACS nangkepass dun anta dothulo laso school along pen. Lasi ning arongpiklo, je laso school along kecharli osomar atum patumi nelitum jehetu abarim student atum alumni pu laso isi asai kedeng pon do, hala dak ta Chikubi Rentilo, laso school pensi nelitum ta ke-un dunlo, pini ke neli laso nangmanlo, inut ta neli pini lapuson nangmanlo, anuttin ta aning arlo alam Chikubi longlo, lahenlo ning karong kethenei abang ko. In the field of education. In the hall, I request all the students, parents, guardian to please. Now I request Pratos Inghi, ex-student of Bokuliaghat English High School, to perform his solos. Padma Medal felicitating Madhuram Lekthe sir with an Karbi Poho, followed by Joy Hongthor, to be felicitated by Radhika Ingtipi Madam. Please put your hands. A very warm welcome to you, sir. Give a big hand in favor of him. Please put your hand together. I request Joy Madam to please felicitate him with an Karbi Choi Hongthor. MDC of Bokuliaghat English Medium High School. Please put together your hands. Student. I request Dallas Council. I request Shri Ramsing Timung, ex-MAC of Karbi Anglong. Bartolin TV souvenir of 25 glorious year, Bokuliaghat English Medium High School. And to our honorable MLA, please put your hand together. Everyone knows about it. She is not only beautiful, she is not only beautiful. Our respectable, beautiful and evergreen Joya ma'am, please put your hand together. is beautiful with brain. I have to consider it. I give respect and salute to you, ma'am. Please sit down. Take your seat. See, today in this house, in this august house, in this auspicious present here, especially to the parents, this is the only institution, the only school. The development of the school, and moreover, he has assured us to extend his cooperative for more development in the years to come. And secondly, I would like to extend my gratitude to Mr. Dorsing Ronghang, Honorable MLA Howraghat, 18 Howraghat LA constituency, for his kind presence, even though he has also tied a busy schedule. Besides his busy schedule, he is present among us and he has given us inspiration and how to we carry out our responsibility as a social worker or as a member of society. He has given us more inspiration through his valuable speech. And again,